A si teti khan ding ti tiah teti khan ding khal cu tam zet um sim cawk lo si. Kan kawhhran hi kum 6 kan ti ve thlang i, ai tawh um cia, um cia tiah a rak um hmaisa deuh pawl tla cu, nan senior ngaingai i thlarau lamah khal nu le pa ti lo kawh ding cu nan awm nain, sinain, cuvek ciamco si deuh ciah lo khal cu nan um lai thotho i, amah ni ti ni ra thleng khal cu thutak em em i, in kaihruai thei khal cu kan um thotho, nan um thotho i sim duhmi cu tawkah kan church pastor khal in ti ṭheu vekin, kum 10, kum 15, kum 20 Khrih ka zumnak si zo kan timi pawl hi kan ruahter sal ka duh zet. Ka rak si dah, ka rak si dah ti hna tu ah zo ka si timi hi a thupi ka ti zet. Ka rak si dah. iPod ve kha nan rak keng maw hai ngai kha nan tham lo ta si len kha ka lungawi zet ding i nan tham lawng te kha cu in rak zo la zaangfah ten khami tham kha cu inn lam nan tham leh kei. Zumtu kan si tikah hin hitawkah a dungthluntu pawl lakin Peter pawl kha siseh, le midang dang pawl khan siseh, an ṭongfang kan zoh tikah Khrih Jesuh dungthluntu kan si ahcun kanmah ah zohṭhim tlak, kanmah ah zohṭhim tlak kan si ding timi hi uar zet i in zirhmi, in fehpimi le anmah khal zohṭhim tlak i an ummi, an nun sung rori ummi kha kannih le hnu khua i ra um ding pawl, zumtu u le naute le fa pawl i zirh awkah tiah Baibal sungah ngan khum a si. Famkim lo cu kan si thluh ko ve, sinain kan zumdan hi, keimah te zetin hmai cu ka thei lo. Famkimnak zawh cun taimak thei tawp suah in kei cu ka kar rau ko. Cucing hmanah kan sinak diktak kha seh, si lonak tiangtiang i in rak relsiatu khal cu an um lo ding ti kham awk ngam si lo. Leitlun a si. Tuisun caan ah u le nau le nu, keimah ka nunnak i thazaang ka lo pek duhmi, malte ka lo hlawm duhmi, teti ka khan duh hmaisatmi cu, hlan khal in ah sungkua khat kan si ko i, sungkua khat ka ti tikah te hin sungkua khat ti ṭongfang a rak pom lo tu te nan um ke maw ka thei lo, CCI member pawl hi. Laizo cu ka si lo phot i, Laizo ka si lo ruang Laizo unau pawl khan, ani hi cu in ti ke maw? Zahau pa ka si lo ruangah, ka vek tete sin kan ruah thawk hi ka duh zet. Zumtu timi FCCI maw kan si maw, Khrih kawhhran ah kan si ti vek tete kha, nakum lamah Sunday school lamah le Bible zirnak lamah kan khek hrih ding i, cuvek khel cimconak caan khal um lo i, nikum ah mino in sawngphuk ah kan rak hmanmi cu tuahnak tel lo zumnak cu zumnak thi a si. Tuahnak nih zumnak cu lang seh timi kha si. Website vek cu kan rak tuahpi tlin thei lo i, DVD vek tla kan tuahpi tlin thei lo i, cuvek lamah cun zohṭhim cu kan tlak lo nasa. Sinain zohṭhim tlak kan tantami cu um ve thotho ko. Sim duhmi cu, kan ṭong vekin nun, thinlung thiang put ding ti pawl. Ahinah, Bible cang cang nih kha kan hun siar duak ke. Kolose ah, Kolose bung 2. Kolose bung 2 cang 8 ah kan hun siar duak ke. Khrih Jesuh cu kan Bawipa a si ti nan pom ngah zo ruangah amah thawn pehzom aw in nung uh. Amah sungah nan hram cu thuk zet, thuk zet in bun uhla, nan nunnak cu amah parah inn bangtukin sak uh. Zirh zomi nan si vekin nan zumnak ah cun cak sinsin uh. Cule lungawinak in khat uh. Amen. Sermon hman ṭul nawn sawm. Cucu ṭha tein a ngai awla cun hadam te kan um thlang men kei cu. Khrih Jesuh kan Bawipa kan ti lengleng i, Khrih kan zoh pei uh, Paul in Khrih zoh in ti. Tuisun caan ah u le nau hi kanmah sungkua za, kawki ratu, zumtu u le nau zate kan ruah thar sal ding ka duh zetmi cu, amah thawi pehzom aw i nun hi si. Battery hi voikhat a charging ruangah nitin a bang thei nawn lo. Na thei ko si lo maw? Nan iPod phet pawl kha si lo maw? Nan iPhone pawl kha atu le tu, tu le tu smartphone tla cu charging, charging lo lo ṭul cu. Cung te tla ni kum lai ka cing rung, atu le tu, tu le tu, tu, na ti lo lo. Ka sun ngam cia lo nan fala hi nei si bang i charging tam deuh si le. Sim duhmi cu, a cu vek cia battery cu nung lo a si. Battery kan timi cu temme ei a si. Asinain kan si thlarau thawi nungmi kan si. Asinain tahṭhimnak kan van lak duhnak san cu battery kha charging ringring a ṭul vekin kan i zumtu Khrihfa pawl khal nitinte kan nunnak ah hin amah thawi kan pehzom awknak hi a ṭhi ṭhat lo si len kan rundam comi cu a hlo dah lo ding. Van cazin i kan hmin nganmi cu a hlo dah lo ding asinain na nung tinmi na lo kan hmang thei lo ding. Rak ruat hnik. A nung lo na na cu a nung ti tuphan thu i porok thu vom hlah. Hi tawkah mi 100, 200, 100 kan khawm hi cu a tam lo ding. Maw 100, khi zapi te kan khawm cu a tam lo ding. Kanmah sungkua hmanah nung le nung lo cu Pathian cu kan si lo ve, kan hmuh tlang thei lo nain kan tuahnak in a thlun ring a ṭul. Hnehnem te sungkua, sungkua i ra khawm khel khi an ring. Khawm an ze kan ti thei kem? Ti ngam maw, Semi? Ti ngam lo. Semi tla zuam i zuam lamlam hlah seh. Hnehnem te sungkua, ta bawm men a te. Zuam ci an si lo. Hi tawk i nung khan a ṭunpu thlu si. Va khawm ah, va khawm ah, va khawm ah. Ti kha si cu. Tam sawn cu khawm hlah, khawm hlah, khawm hlah. Peter tla nan khawm lo na rei thang kha. Satan le hau pawl khan um men kha inn ah khan iPod, iPad kha tin tham ro men aw. Facebook kha tin maw? Nan thei dah maw, nan thluak ah cucu Satan i aw nan thei dah maw? Satan i aw le Thlarau Thianghlim aw kha thang viavia. Cumi hman kan thliar thei lo ahcun, battery kha charging ṭul tinak si cu. Cun u le nau le nu, kan duh thawh kei uh, kan duh thawh kei uh. Tu unau zumtu hrekkhat tla cun nikum i Pathian ṭum ding, Jesuh ra kir sal zo ding, tuikum ra kir sal ding, tina phun in hngakhlap zet si, duhdawtnak, duhsaknak thaw khin ti khin kekar ro an um. Sinain kannih pawl hi cu kan duh ciam deuh tuk i ti, kan duh ciam tuk i kan hmuah hi tuk in ka thei. Steven le U Kawl khan Kawl ṭong khan ti khan, Thuthang ṭha phuang seh, midang terte ṭul sawm. Kan aw len pai deuh si midang pawl cu ti veng maw? Maw ti khan, rak ti men ha seh ti veng men maw? Kanmah pahnih lawng le uk lian pawl lawng i tuah ding si lo cu Thuthang ṭha phuan tla hi. Asinain cu vek hon ti thei ding cun, ziangmah poroknak a si hlah seh, cu vek hon ti thei ding cun, feh, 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 tuah, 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 Matthai bung 28 sung vek ta kha. Thuak lam lawng ih theih men kha si lo cu. Bible tlawng ih kum 4, kum 5, kum 6, kum 7, kum 8, kum 9, kum 10 va zir men si lo cu. Hi lam ih turtu um ṭul cu. Pa Zung Thang ih hmu tuk ih, ih hmu cing zet khal in a khawm ṭenṭo ṭheu ve khan. Kha, ti ṭenṭo ih von, ih ti tultu kha, tultu nei cu ni tla kha. A tul ṭha lo ih tultu a co caan kha cum nei. Sim duh le tultu Thlarau Thianghlim ti tultu kan nei ṭul. Ziang ruangah thlacam te kan, hitawk ih kan ra pan thei lo na. Hrekkhat aw cu ka thei na, biakinn tengteng ah Pathian um lo pi, ka khaan sungah tla ka inn ah tla ka cam thei ko, khuadai tuar lo zi. Thuak lam in herh thlang cu Satan khan a zoh so khuadai cu tuar paih lo, kei te ka tuar paih lo pi. Sinan tultu ka nei ruah a si. Amen. Tultu nei aw. Tultu na neih lo le na son uk hi lai ding lo ko. Ṭongkam mawi lo zikzik maw a, Lai ṭong te si ko ti. Kan fapa te hi tu, fapa te an ti ve ṭheu sehla, a nei zotu pawl cu ti suak za cu si ding i. Tu kha, tokham ah khan a kai thei, hinah khan khi van tlang ve khan kai van ciamco thlang cu, rin lo para le khan khi sofa a si ṭaw ti le fam thei lam cu, pup ti rong tla ṭheu. Rin lo para, rin uk i ol te aw kho. Yo, cun Bible tlawng kai khal kha nan ralrin ṭul, duak ol zet, Bible tlawng kai. Ka rel lo ding, khi ka rel nawn lo ding, a sau tuk ding, kha lam ka cu. Sim duhmi cu, a thlarau mi ti aw zet tla hi, uan ol te, duak ol te, hngal ol te. Hi, thlarau mi lo sinsin kha cu, titinak khal tel tlak lo si. Curuangah, a thlarau mi, a thlarau mi lo ti hnak ai khan thlarau ih khat in um uh timi kha thlarau ve mei tum ning si. Sinan teimak a ṭul. Inn le lo ṭha kan nei hi maw, kan zirtu tam zet tla ralrin an pek lo hi. Heat, heat hi mak ka ti zet, aircon cu kan thei thluh cu. Heat an ti Mirang ram ah ziang ha aw si ding ka rak ti ngoi lo ṭheu. Kan Mirang ṭong thiamnak tla daih lo. Kan rak thleng tak te. Heat timi cu a hran par a um ciamco le aircon khawl sung bok khan a suak cu. Mi fate an thluak, an thluak ṭhat dan zia hi. Sim duhmi cu heat khal duhdun kan hmang thei, aircon duhdun kan hmang thei. Lotion si len khualam hman e ngal car, hnihnak hman um si. Kan cia bu mai ma, na cia bu mai ma la, ti au ciamco mi kan rak lei ṭheu mi kha, kha ven si kan i khuate tla ngal car, teo kim te an thei ko ten. Hi lam ah cun, tazik, sem kha pa i kan fei khimi ah, kan fei duh duh, kan fa la ciamco thlang lotion, skin lotion kha. Cu hmanah a phunphun sensitive e, ziang e, cu e, khai tampi um. Sim duhmi sawn cu samtung si tla phunphun hi lam kan hmang thei cu. Kawlram ah cun a ṭuh khi tam tuk cu Tuluk tuah kha te. Tabo cu duh duh ti thei deuh thawn hi lam ah kan lei thei, kan ei thei, kan tuah thei a si nain, aw, inn khal cu leiban kan lei ko, kan lei thei. Credit 600 hrawng nei cun ti, lei thei kha si mai, motor khal in kha kan bak hluahhlo kan lei. Pastor pa cun bak kha duh lo. Kan pe cia, kan pek cia mi kan um, kan hmang ti kha pawng le khana nasa, thinbangnak ti reh tam nasa kha mi khan. Sim duhmi cu, hi Pathian thluasuah in pekmi pawl hi, a himi te lawng ah hi iPad vek tla hi kan nei ve kei tla, kei vek tla. Hi vek tla ti nguai ngau in tin kan ti ciamco kei, a hluar par kan kai ciamco kei. Maw? Ai, thungai aw ko hi kei cu capo ka duh, capo thungai ka duh zet tu. Hi, rongbawlpi u Vivian pawl tla hi. Motor mawng men thlang cu. Si, motor mawng. Tlai rawn vek kha si nawn lo cu. iPhone vek tla hi fanu cangkang nei khawh. Hmang ve viau mai cu. Tui, ni hna aw, thungai aw, iPhone ka hmang hrih lo tui ni tiang. Mel zo hmuah, pali nga ṭheh sek sek zo ding ve ka bang nan. Ok, curuangah u le nau le nu hi luxury kan timi pawl, zingkhan piasi kan neihmi pawl hi, zingkhan si lo dingmi tla hi a si kan tuah pang a si ahcun, Satan ho pawl lungawi ti zik tuk hi. Nitin nan kanmah thazaang kan la kei uh. Kan pastor ih Bible zirhnak siseh, Sunday school teaching zirhnak siseh, thlacam khawm le cangvaihnak, cangvaihnak tla kan tel ṭul. Tuah ei ṭha te hi, baihsuai le pawl tla nan tuah maw? Tuah. Kha tla kha. Kei hman maw baih suai lo hman tu dai ka ṭhu i, nian zing ka fapa ten ti buai lo si hluan nga ka khong thleng zik i. One, two, three ka ti ciamco. Ṭhu lo kho cun ah, Buddha bada si, a si lai ka thei khi, ziang ha, sumi tu zai nau pasal ka phiu ci su ro, tun ṭhen a zo te, ka ta kan tu bai khi, YouTube ka zo kan timi cu. Ramdang mi suro pawl, musician pawl cu anmah line lawng tla si lo, Chiangmai i hrang i cingkhan tla ṭha tein hlawhtlinnak tla an tuah cem ti kan hmu suak e, tin ṭong kha. Milem bia kan ti, Pathian hung zum lo tu pawl hmang kha kan thei cu maw? Kannih cu si lo, thlarau lam kha si le kan thlarau cuang hlah, taksa lam kha len kum khat i, ni khat i exercise la mi hman kum khat kha len la dah lo hi kan tor seng tuk cu. Taksa lam khal thianghlim in exercise tla kan la ding. Thlacam khal kan teimak ṭul, inn ah kan cam ding, biakinn ah kan cam ding. Cun cu pawl kan tuah vivo tikah thlarau khat in kan um kei, kan alh kei, si maw, si maw, si maw? Yo. Rawl pakhat, kan thum ei nawn ah, kan thum ei nawn ah. Kan hnih lawng kan khat cu farah pawl, ti, rethei pawl. Kha ve khi simtu kan nei ṭul. An nei, nan nei, nan hnih dan ka lo zo, an nei, nan nei dah lo cu ve. Cu ruangah, cucu, khi hadam zong in kan run ruai. Si maw, si maw, si maw, si maw timi kha. Tukum a cem zik hi sim duh nawn hlah. December thla cun i caan ah caan mal laklawh thlang i ti. An sim thei cu lungawm si, sim duhmi cu sim ah lo ti kan sim cuang lo ding tui thla cun Christmas puai le ziang maw vek thawn. Cun kum thar i si cu nasa tein zan i hnaṭuan pathang phuai tiangin zan kan ṭuan khal in kon caan kan hmang ṭenṭo kei Pathian hrang i kan tuah theinak ding lamzin um theinak ding Pathian hnen thla kan cam kei uh. Cu lo si len, Hai sun ah, aw, pian lu nawm u bi, a thi ti cun, thi cu nung nawn lo kho maw? Tul tu kha na nei lo, tul lo tu kha na nei nawn lo ding. Cun ah, tul tu nei dingin thla kan cam kei uh, Pathian Thlarau Thianghlim kan sawm taktak kei uh. Cutin Pathian hrangah ke kan kal khawm ding ti kha hadam zetin duhdawtnak thawn, teti khan phai in, Khrih hmin kan sawm a duh si. Ngaitu zate parah Pathian in ṭul ti vekin Thlarau Thianghlim in thu lo sim in, lo zir in lo kaihruai vivo hai seh tiah thlaza ka cam, lungawi. Amen.